Mae Gwasanaeth Tân Canolbarth a Gorllewin Cymru yn cyfri am bron i 2 ran o dair o Gymru, gan gwmpasu ardal wledig yn bennaf o 4,500 milltir sgwâr, sy'n cynnwys 58 gorsaf. Mae'r gwasanaeth hefyd yn cyflogi tua 1,300 o staff. Dyma'r trydydd mwyaf yn y Deyrnas Unedig, y tu ôl i wasanaethau tân ac achub yr Alban a Gogledd Iwerddon. Mae Canolbarth a Gorllewin Cymru yn gartref i boblogaeth amrywiol ac amlddiwylliannol o tua 931,000, 698 o bobl ar draws 432,791 o aelwydydd, sy'n cwmpasu 6 ardal awdurdod lleol, sef Sir Gyfyrddin, Ceredigion, Castell Nedd Portalbot, Sir Benfro, Powys a Dinas a Sir Abertawe. Yn gweledigaeth yw darparu'r gwasanaeth tân ac achub gorau bosib ar gyfer cymunedau Canolbarth a Gorllewin Cymru. Mwyn ein cynorthwyo i gyflawni ein gweledigaeth, rydym ni wedi edrych ar y risgau, y bygythiadau a'r heriau sy'n gysylltiedig am cymunedau ac wedi cynhyrchu cynllun hir dymor sy'n mynd yn ei drwodd i 2040 ac rydym ni'n hyderus y bydd yn helpu i ddeall, rheoli a lleihau'r risgiau hyn gan gadw cymunedau Canolbarth a Gorllewin Cymru mor ddiogel a phosib. Gan gydnabod anghenion newidiol ein cymunedau, bydd ein cynllun hirdymor yn parhau i fod yn hyblyg, gan ein galluogi i barhau i addasu i newidiadau cymdeithasol, amgylcheddol ac economaidd. Bydd hefyd yn diogelu'r gwasanaethau a ddarparwn at y dyfodol, trwy gael y bobl iawn yn y lle iawn, ar yr adeg iawn, gyda sgiliau ac offer cywir, ddarparu'r gwasanaeth gorau bosib i'r cymunedau rydyn ni'n ein gwasanaethu. Mae ein cynllun rheoli risg cymunedol yn nodi sut rydyn ni'n bwriadu cyflawni yn gweledigaeth i ddarparu'r gwasanaeth tân ac achub gorau bosib ar gyfer cymunedau Canolbarth a Gorllewin Cymru. Mae tair thema rhyng-gysylltiedig wedi hamlinellu yn ein cynllun, sef atal ac amddiffyn, ymateb a chorff oreithol, cefnogaeth sefydliadol. Mwyn cefnogi'r gwaith o gyflawni yn gweledigaeth, gwnaethom nodi 8 amcan gwella a llesiant. Sef, amcan 1, byddwn yn datblygu ein diwylliant sefydliadol mwyn sicrhau ein bod yn gweithredu o fewn y safonau addysgwylir gan wasanaeth tân ac achub modern. Amcan 2, byddwn yn gwneud gwelliannau un system dyletswydd ar alwad i gefnogi anghenion yn cymunedau. Amcan 3, byddwn yn adolygu risgiau yn ein cymunedau drwy edrych ar leoliadau grosafoedd tân a sgiliau arbenigol ar draws ardal y gwasanaeth. Amcan 4, byddwn yn adolygu ac yn gweithredu newidiadau i'r ffordd rydyn ni'n ymateb i argyfyngau, mwyn bodloni gofynion newidiol ein cymuned drwy adolygu ein trefniadau darpariaeth ffrys
a'r ffordd rydyn ni'n staffio yn gorsafoedd tân. Amcan 5. Byddwn yn adolygu yn strategaethau atal, diogelwch cymunedol ac amddiffyn, diogelwch tân busnes, yn barhaus mwyn targedu a chefnogi rai mwyaf agored i niwed yn ein cymunedau. Amcan 6. Byddwn yn cysylltu ac yn ymgynghori â'n gymunedau i ddeall eu disgwyliadau ohonom. Amcan 7. Byddwn yn anelu at fod yn zero net erbyn 2030. Amcan 8. Byddwn yn datblygu gofynion ein fflyd ac offer fel y gallwn ymateb yn effeithiol i argyfyngau. Rydyn ni'n hyderus y bydd yr amcanion hyn yn ein galluogi i barhau i esblygu a darparu gwasanaeth effeithlon ac o safon fyd-eang gan eich cadw chi a'ch teuluodd yn ddiogel. Mae mwy o wybodaeth am ein cynllun rheoli risg cymunedol ar gael ar ein gwefan drwy fynd i www.tangkyk.gov.uk. Os oes gennych unrhyw ymholiadau neu awgrymiadau ar yr hyn y credwch y dylid ei gynnwys yn ein cynllun rheoli risg cymunedol, e-bostiwch have your say at mawwfire.gov.uk.